Pampemani girana de. Ko cheni ai ni ya beri turwa aya ke tuko de. Ni yiri badin. Hey, Jenu, yani even if you tanto na boison kiri dina ambo mi de. Papa cheni ai bara gire. No, mishi yere bi seka mi ni jini na jini jele no tuko. Ni oui. C'est le menu. Moumou? Menu. Ne bi boisson ni ko e na papier de na mi mun ke ni papier ni na. Mais vous allez choisir le boisson ici, non? Faut oui. Vous allez choisir le boisson que vous voulez. On a coca, fanta, ananas, pomme. Ne bi boisson de ko. Bi boisson de ko ti papier ko. OK. Yere bi kamin fon dame yere. Boisson. Papa. No ni yoro ni mbena ke mishi mi yoro de. Ni yoro ni. Mena ngam mishi num bla o bi jin mi. Ni ai ba. Meni sana na sambi mo kiande. Kani madatu ba. Mina o fanya na. Tu abu kana kuma dola bi fiyo. Ibi ka mede. Gade. Ai fus fode. O ko ka sumane no ko jugude. Voilà. Hey, mune ki ka boso ni na bila ni nu fara de. Aswada de kuja. Dene, naika boson wari namen. La facture. Mouti? Facture. Ne ba fu ni boson wari mi ne bi na nega kolon dena ma. Ne bi mun kenina. Mais c'est la facture de boisson que vous avez pris? Ni mine. Neta donga fo ngoyi kungolo man. Ça c'est quoi ça? I boson wari de ni. Boisson c'est 1500 hein? 1500? Oui. Aïe. Comment la farang guinéen de loin ou bien c'est fa yera ne bini sarani mi. Mais on est au Mali non? C'est fa. Aïe. Netena odi. Ni bini mine fam be boisson binan nan. Non, je prends pas ça. Boisson c'est 1500. Non, neta di ne betani yere. Non, tu vas donner 1500. Ne kilo me. Kalouba. Oui. Moi je comprends pas les messieurs. Il vient de prendre les boissons. 1500, il me donne 200 francs. Petit gars, Karatogoli. Ne kunana boisson. Il y a l'ici à Noyo. Le bologo y a un corobro boutique qu'on a derrière. Ego joli. Moko keme sababo igadi. Abi. Ero wa ou bien $. Allô? On est au Mali non? 3 éléments en haut. Aïe, ama fum. Et tu étais là derrière? Tu es qui était là, petit? Et ma mère? Allez, le soumana. Il va muso niya ikanga kumari blala. Ne kumiga kumari blala doronko. Ama famu ayewe. Dis moi be boisson binanta là, tu as encore une boutique là. Dibi joli ça hier. Kata ka boyne ga mo tiga wa.